Pō here mā, ʻia ora na faʻahou tātou i te fārereiraʻa i teie mahana, e tē tiʻaturi nei mātou ē, tē ʻoaʻoa nei ʻoutou i te ʻāpeʻe faʻahou mai i teie tuatāpaparaʻa nō teie mahana. Nō reira, haʻamāuruuru tātou i te Atua, nō te mea, ʻua tae tātou i te hopeʻaraʻa o te upoʻo parau nō teie tumu parau o te hepetoma o tā tātou nei tuatāpapa mai i muri mai. Nō reira, te vāhi tei reira ʻoutou, e nō te reira, te mau rāveʻa atoʻa tā ʻoutou e māʻiti nō te ʻāpeʻe mai i teie faʻanahoraʻa, i muri mai i terā mahana, i terā mahana o teie hepetoma. Fāriʻi mai te tāpaʻo aroha nā mua roa o te Atua, e fāriʻi atoʻa mai tō mātou nei tāpaʻo aroha. Haʻamāuruuru rā tātou i te Atua, i muri mai i terā mahana, i terā mahana, i te hōroʻaraʻa mai i te mau, te mana, parau paʻi tātou i te māʻa vārua, nā roto i tāna ra pāpaʻiraʻa moʻa ʻo tei vauvauhia atu i mua ia ʻoutou e tōna nau tāvini. E haʻamāuruuru tātou i te Atua nō te reira. Te reira fānaʻo tāna i hōroʻa mai nō ʻoutou tātaʻitahi, nō mātou atoʻa i ʻō nei, e ʻoaʻoa nei te ʻāʻau, i te ʻāparauraʻa atu i te parau a te Atua. Nō reira, fāriʻi mai tō mātou tāpaʻo aroha, e nā te Vārua Maitaʻi tātou e arataʻi i roto i teie tuatāpaparaʻa hopeʻa o tā tātou e tuatāpapa atu i teie mahana. Hou tātou e haʻamata atu ai te reira, nā tō tātou ia ʻorometua Noho e pūʻohu mai ia tātou i roto i te pure. Māuruuru maitaʻi ʻorometua Noho. Pure tātou. Tō mātou Metua, māuruuru ā nō teie mahana ʻāpī. Māuruuru ā nō teie taime tā ʻoe e faʻatiʻa ai, ʻia nehenehe mātou ʻia fārerei i mua i tā ʻoe parau. ʻIa nehenehe tā ʻoe parau ʻia riro ei māʻa nā mātou, e riro ei rāmepa, e riro ei tiʻarama, nō te arataʻi ia mātou i roto i te roaraʻa o teie mahana, i roto i tō mātou oraraʻa i te mau mahana tātaʻitahi atoʻa nei. Haʻamaitaʻi mai ia mātou i roto i te mau tuhaʻa atoʻa, haʻamaitaʻi i te feiā atoʻa e ʻāpeʻe mai nei i teie haʻapūrororaʻa, ʻia nehenehe ā tō ʻoe iʻoa ʻia faʻatupuhia tō ʻoe hinaʻaro, tō ʻoe anaʻe mai teie nei, e a muri noa atu. ʻĀmene. Māuruuru maitaʻi ʻorometua. Hoa here mā, mai te ʻōmuaraʻa mai o teie hepetoma tā tātou nei tuatāpaparaʻa, teie noa nau tāvini o te Atua, e tē faʻaoti nei nā roto i te nau tāvini nō te Atua, ʻoia hoʻi te ʻorometua Noho, e tae noa atu i te ʻorometua Herehia. E tō tātou haʻapaʻo pitopito ra, ʻoia ia te taeaʻe Mauna. E vau iho nei tē rauti atu i mua ia ʻoutou i teie atoʻa mahana. Nō reira, e haʻamata ia tātou, ʻia ʻite mai tātou ē, tā tātou tumu parau o teie hepetoma, faʻahaʻamanaʻohia atu ʻoia te ora i te ture. ʻUa ʻite mai tātou i te reira, terā mahana, muri mai terā mahana, e terā mahana. E tā tātou nei ʻīrava tumu nō teie hepetoma, teie i roto i te Exodo, i te pene 20, i te ʻīrava 22 e 23, tē nā ʻō ra te parau. ʻUa parau maira Iehova ia Mōte, e nā ʻō atu ʻoe i te tamariʻi a ʻĪteraʻera. ʻUa ʻite hua aʻenei ʻoutou, e ʻua paraparau vau ia ʻoutou i roto i te reva nei. ʻEiaha roa ʻoutou e hāmani i te atua ʻārio iāʻu nei, e ʻeiaha atoʻa ʻoutou e hāmani i te atua ʻauro nō ʻoutou. Nō reira i teie taime, hoa here mā, e fāriu tātou i tō tātou nei ʻorometua Herehia, e nāna e review mai te upoʻo parau tā tātou i tuatāpapa inanahi ra, ʻoia ia, e mataara, e mataia. Māuruuru maitaʻi ʻorometua Herehia. Māuruuru maitaʻi, tuahine Adeline. Inanahi nei ʻua tuatāpapa mai tātou teie tuhaʻa nō te tuatāpaparaʻa, te parau ia nō e mataara, e mataia. I roto i te mau ʻīrava o tei hōroʻahia mai ia tātou inanahi nei, i roto i te pene 21, ʻīrava 24, Revitito ānei, pene 24, i te ʻīrava 20, ʻaore rā i roto i te Teuteronome, pene 19, i te ʻīrava 21, ʻua uiui tātou i te tahi mau uiraʻa i roto i te parau ē paʻi, e fāriʻi rānei te Atua i teie huru i roto i ʻĪteraʻera, fāriʻi rānei te Atua i te parau nō te tāhoʻo i roto i te pupu taʻata nō ʻĪteraʻera, i roto i tōna pupu taʻata ʻĪteraʻera, e ʻua tuea i tō tātou manaʻo, e ʻua tuea te manaʻo o tō tātou Atua, e ʻere te ʻōpuaraʻa i ʻōpuahia i tō tātou Atua, i te taime i hōroʻa ai te Atua teie mau ture, hōʻē ture, te ture 10, ʻaore, e te puta ture. E ʻere te ʻōpuaraʻa. Te fifi rā, te ʻōpuaraʻa rā, ʻia ʻore ʻĪteraʻera ʻia ō roto i te fifi. Hōroʻa mai te Atua te tahi arataʻi, te tahi mau ture, nō te arataʻiraʻa, pāruru ʻĪteraʻera, ʻeiaha ʻĪteraʻera ʻia topa i roto i te fifi, i roto i te hara, i roto i te peʻapeʻa. Terā rā, ʻōpuaraʻa te Atua, ʻia pāruru, ʻia aupuru maitaʻi te Atua i ʻĪteraʻera i te mau fifi. Terā rā, mai te peu e auraro ʻore ʻĪteraʻera, e auraro ʻore tātou, e topa hoʻi tātou i roto i te tahi mau fifi, e pēneiaʻe e topa roa tātou i roto i te parau nō te tāhoʻoraʻa. Tā teie mau ʻīrava tā tātou i taiʻo nei ananahi nei. Terā rā, ʻua vaiiho atoʻa tātou nā te parau nā te Atua e pāhono atoʻa i teie mau uiraʻa. Ia tātou i taiʻo teie ʻīrava i roto i te Mataio te pene 5, mai te ʻīrava 38 tae atu i te ʻīrava 48. Te taime paʻi ʻia parau ai ʻo Ietu ē, paʻi, faʻaroʻo noa na ʻoutou e mata, e mata, e niho, e niho, e vaha, e vaha, e parau, terā rā, tē faʻahaʻamanaʻo atu ra vau ia ʻoutou. Faʻahaʻamanaʻo atu ra vau ia ʻoutou ē, aroha ʻoutou i tō ʻoutou iho, aroha ʻoutou i tō ʻoutou tātupu. Tē nā ʻō atoʻa ra i te reo o Ietu i roto i te ʻīrava 43, faʻaroʻo noa na ʻoutou ē, aroha noa ʻoutou i tō ʻoutou mau taʻata tupu, ʻāreʻa rā tō ʻoutou mau ʻenemi, ʻeiaha ia ʻoutou e aroha. Tē nā ʻō ra Ietu, ʻua hoʻi te faʻahaʻamanaʻo, faʻahoʻi faʻahou mai i te faufaʻa mau o te parau nō te ture. E te niu mau o te parau nō te ture, ʻoia hoʻi, te huru ia o tō tātou Atua, te huru aroha, aroha te ture, ā? Faʻahoʻiraʻa mai te mau manaʻo, i roto i te feruriraʻa o te taʻata i te anotau o Ietu. E nō tātou atoʻa i teie tau. Tē ʻua paraparau mai tātou ē, te huru terā o te Atua, ʻaita te Atua e ʻōpua noa aʻe ʻia tāhoʻo te taʻata i te taʻata. ʻAita noa atu te Atua i ʻōpua ʻia topa te taʻata i te hara. Terā rā, ʻua hōroʻa te Atua te mau rāveʻa atoʻa nō ʻĪteraʻera, ʻeiaha roa atu ʻĪteraʻera ʻia topa i roto i taua mau fifi ra. Terā te tahi mau manaʻo nō te haʻapotoraʻa mai te tuatāpaparaʻa tā tātou i ʻāparau nei ananahi nei, i roto i te parau nō teie tuhaʻa, e mata ra, e mata ia. E tē nuʻu noa ra tātou i niʻa i teie parau, te tumu parau nō te parau nō te tāhoʻo, ā? Terā te tahi mau manaʻo, tuahine Adelina, māuruuru. Māuruuru maitaʻi ʻorometua Herehia, hoa here mā. Faʻaroʻo mai ra tātou i tō tātou nei ʻorometua i te vauvauraʻa mai, i te review-raʻa mai i te upoʻo parau inanahi ra, e tē faʻahiti atoʻa ra ʻōna i terā ʻīrava e pāpaʻihia i te Mataio pene 5 ʻīrava 43, tē nā ʻō ra, e aroha atu ʻoe i tō taʻata tupu. E aroha atu i tō taʻata tupu. E tē nā ʻō ra paʻi ē tā tātou upoʻo parau nō teie mahana. Tāhoʻo. Te tāhoʻo. E aha ia? ʻUa parau Ietu e here atu i tō ʻenemi, e mea tē faʻatiʻahia ānei ra e tātou e tāhoʻo? ʻAore rā, e aha te au ia tātou ʻia mārama mai i teie parau tāhoʻo? Nā vai te tāhoʻo, nō te aha te tāhoʻo? E ʻite mai tātou i te mau ʻīrava o tē arataʻi mai ia tātou. Te ʻīrava mātāmua, ʻo tā Pauro i pāpaʻi i te Roma, pene 12, te ʻīrava 19. Tē nā ʻō ra ē, e au mau here ē, ʻeiaha ʻoutou e tāhoʻo. Tuʻu noa atu rā i te riri. ʻUa pāpaʻihia hoʻi ē, tē parau mai ra Iehova, ei iāʻu te riri, nāʻu ia e tāhoʻo atu. ʻUa faʻahiti atoʻa Mōte i roto i te Teuteronome, i te pene 32, i te ʻīrava 35, tē faʻaʻite ra ʻoia ē, tei iāʻu hoʻi te riri, nāʻu e tāhoʻo, i te taime i pāpaʻi ai, i te taime i pāiʻa ai tō rātou ʻāvae. ʻUa fātata tō rātou mahana e pohe ai ra, e tei haʻapaʻo-mau-hia ra, tē haere ʻoiʻoi mai ra ia. ʻOrometua Noho, e aha te parau fafau e te faʻaueraʻa e ʻitehia ra i roto i teie nau ʻīrava, e aha te au ʻia māramarama nō te faʻaitoitoraʻa ia tātou i teie tau? Māuruuru ʻorometua. Māuruuru maitaʻi tuahine Adeline, i niʻa hoʻi i te tumu parau nō te tāhoʻo. Māramarama maitaʻi tātou ē, ʻia ʻite te manaʻo o te Pīpīria, te parau o te tāhoʻoraʻa ra, te faʻahoʻiraʻa hoʻi ia i te ʻino i tuʻuhia mai i niʻa iho iā ʻoe. E i ʻō nei, tē haʻapāpū nei Pauro i te mau Teretetiano i tōna tau, e hau atu ai tō Roma. Parau ra ē, e au mau here ē, ʻeiaha ʻoutou e tāhoʻo atu. Terā tōna auraʻa, ʻeiaha ʻoutou e fāito atu i te mea i fāitohia mai ia ʻoutou. Tuʻu noa atu ra rā te riri, terā tōna auraʻa faʻaʻite atu ē, ʻaita tātou e māuruuru ra. Terā rā, ʻua oti te pāpaʻihia ē, tē parau mai ra Iehova, ei iāʻu te riri, e nāna e tāhoʻo. Terā ia tōna auraʻa, nō te hōʻē Teretetiano, e au iāna ʻia pāpū maitaʻi ē, ʻia tae te taime e tōtōāhia ai ʻoia, e hāmani-ʻino-hia ai ʻoia, e ravehia ai te tahi mau faʻanahoraʻa tiʻa ʻore i niʻa iho iāna, e ō mai hoʻi te riri i roto i tōna ʻāʻau, māramarama Pauro te reira, nō te mea e taʻata teie, e nātura taʻata. Terā rā, te parau ra nō te taʻata ʻāhi roa atu ra i terā taʻata i te parau ra e mahana tō ʻoe. E te vai ra te mahana e nāʻu ʻoe nā ʻō roa atu. E roto rā i te reira manaʻo, te haʻapiʻiraʻa, ʻaore rā, te mau faʻaueraʻa tā tātou e tāpeʻa mai i ʻō nei. Te faʻaʻiteraʻa ia tātou ē, ʻaita tātou e māuruuru ra. Te parau ra nō te faʻaʻamuraʻa i te tahi i te ʻino tāna i hōroʻa mai nā ʻoe. ʻAore rā tāhiti ʻē atu ai te mea tāna i rave mai i niʻa iho iā ʻoe, te parau ra i te Pīpīria ia tātou ē, nā te Atua tēnā. Parau ai Toromona i te Tohereta i te pene 3 ē, e tau tō te mau mea atoʻa, taime tō te mau mea atoʻa, taime tō te patu, taime tō te vāvāhi, taime tō te ʻoto, taime tō te ʻata. E te reira, pēnei aʻe terā taʻata i tāhoʻo mai, i hāmani ʻino mai iā ʻoe, tē ʻata ra ʻōna i terā taime, tē ʻoto ra ʻoe. Haʻamanaʻo rā ē, te vai ra te mahana, e faʻahoʻihia mai te reira i niʻa iho iā ʻoe. Nā te tau e faʻaʻite mai, nā te mahana e faʻaʻite mai, e ʻere rā nā ʻoe e pāhono ʻoiʻoi i te reira hāmani ʻino e ravehia mai i niʻa iho iā ʻoe. Vaiiho rā ʻoe i te Atua, e ʻia hiʻo anaʻe tātou i roto i te faʻautuʻaraʻa a te Atua, mea huru taʻa ʻē riʻi. Vaiiho te Atua iā ʻoe i niʻa i tō ʻoe manaʻo, ʻia tae rā i te hopeʻa, i reira te Atua e faʻahoʻi mai ai te mea tā ʻoe i ueue, nā ʻoe iho ā e ʻoʻoti i roto i tō ʻoe oraraʻa. Terā ia, tuahine Adeline, māuruuru. Māuruuru maitaʻi ʻorometua Noho. Fāriu nei vau i tō tātou nei ʻorometua ia Herehia. ʻOrometua Herehia, tē faʻahiti ra te parau, ʻeiaha ʻoutou e tāhoʻo, nāʻu e tāhoʻo. Nō te aha paʻi te tāhoʻo a te taʻata e ʻita e tūʻati i te huru o te Atua, mai tā Ietu i faʻaʻite mai. Māuruuru. ʻOia, māuruuru maitaʻi, māuruuru maitaʻi tuahine Adeline, nō te aha te tāhoʻo a te taʻata e ʻita paʻi e tūʻati i te huru o te Atua. ʻAita hoʻi e tūʻati. Nō te mea te tāhoʻo nō roto mai i te Atua, mea ʻī ia i te aroha, ʻī atoʻa te parautiʻa. Tē vai ra te parautiʻa i roto i te parau nō te tāhoʻo a te Atua. ʻIa parau anaʻe ra tātou te parau nō te tāhoʻo a te taʻata. Nā te aha paʻi e tūraʻi ra te hōʻē taʻata ʻia tāhoʻo? E ʻere nā te parautiʻa, nō te mea e ʻere taʻata e taʻata parautiʻa. E ʻere tātou te mea parautiʻa. Nā te Atua haʻaparau, nā Ietu haʻaparautiʻa ra ia tātou. Mai te peu e ʻahu tātou ia Ietu, rave tātou ia Ietu i roto i tō tātou ʻāʻau, i reira ʻo Ietu haʻaparautiʻa mai ia tātou. Terā rā, mai te peu e hoʻi mai tātou i niʻa i te huru o te taʻata, nā te aha paʻi e tūraʻi ra ia tātou ʻia tāhoʻo? E ʻere nā te parautiʻa, e ʻere nā te here, nā tō tātou rā ia riri. Terā hae, ʻaore rā pohe, nā terā mea e tūraʻi ra, parau paʻi tātou, terā paʻi te ʻohipa e tūraʻi ra te parau nō te tāhoʻo. Nō te Atua, e ʻere hōʻē ā huru. E Atua aroha, ʻia tae te Atua te taime tāhoʻo ai ʻōna, nō te mea ʻōna te tāna, nāna e tāhoʻo i te mau mea atoʻa. Tā te puta ʻApotarupo atoʻa e faʻahiti ra ia tātou. Nā te Atua teie mau mea. Nō te aha e mea taʻa ʻē? Nō te mea te tāhoʻo nō roto mai i te Atua, ʻua ʻī ia i te aroha, ʻua ʻī atoʻa ra i te parautiʻa. Nehenehe paʻi tātou e parau ē, ʻia, e te paʻi e tūʻati ra i te mau taʻo te parau nō te tāhoʻo, e te parau nō te parautiʻa. Hou te Atua, hōroʻa noa te tahi hiʻoraʻa, hou te Atua haʻatopa mai ai te parau nō te tāhoʻo i niʻa iāʻu, ʻua faʻaʻite na te Atua i tōna aroha iāʻu. Nā hea? Nā roto i te paraparauraʻa mai iāʻu, nā roto i te tonoraʻa mai tāna tamaiti, nā roto i te vauvauraʻa mai i te mau ture atoʻa, i au iāʻu ʻia auraro. E mai te peu e auraro ʻore vau, ʻua fati vau te ture, ʻua fati vau terā, ʻua fati vau terā, e tō hinaʻaro ahau ʻāpaʻi i te Atua. Tae atu e mahana, e ʻō atoʻa tātou i roto i te parau ē nō, e tāhoʻo atoʻa te Atua ia tātou. E ʻere rā te tahi tāhoʻo nō roto mai te riri, mea fā mai nō roto mai te riri, te tahi tāhoʻo rā mea fā mai nā roto i te parautiʻa. Te paʻi tātou ʻia tae na tātou i roto terā tāhoʻo tā te Atua e parau ra, mai te peu tāhoʻo mai te Atua ia tātou, tā tātou nehenehe e pari ʻohi i te Atua. Tēnā noa tā tātou nehenehe e parau i te Atua, te Atua. E tīaʻi hoʻi ʻoe e parau mai ē, e tae roa ʻoe i terā faito, ʻaita. ʻUa rave te Atua i te mau mea atoʻa, terā ia huru tō tō tātou Atua, terā huru aroha tō tō tātou Atua. E mai te peu e ʻore tātou e auraro, ʻore tātou e fafariu ia tātou i niʻa i terā huru tō tō tātou Atua, e topa ia tātou i roto i terā terā huru faito, faʻautuʻahia, e nā te Atua te reira e tāhoʻo. Terā te taʻa-ʻē-raʻa, te hōʻē tūʻati, nō te mea te huru o tō tātou Atua, e tōʻu huru, e ʻere hōʻē ā. Tōʻu huru, e huru taʻata hara. E topa noa, e tauiuiha noa i te mau mahana atoʻa. ʻĀreʻa rā te Atua, e ʻere te Atua tei taui i te mau mahana atoʻa. Hōʻē Atua ananahi nei, hōʻē Atua teie mahana, e hōʻē ā ʻōna e a muri noa atu. Tē taʻa ra ia tātou, tōna huru, e tātou tōna huru e taui. Tōʻu ra huru i teie mahana, e tauiui noa ʻōna. Teie nei, te tāhoʻo nō roto mai te taʻata, te tāhoʻo nō roto mai te Atua, e ʻere hōʻē ā huru. Nō roto mai te Atua, mea tūraʻihia i te reira, i te parau nō te aroha, i te parau nō te parautiʻa. Parau nō te parautiʻa, i te parau nō te aroha, ʻeiaha tātou e haʻataʻa ʻē ia rāua. ʻEiaha tātou haʻataʻa ʻē ia rāua. Mai te peu e faʻautuʻa i te Atua, tāhoʻo te Atua, te anotau hopeʻa, e tiʻa ia i te Atua i te mau mea atoʻa. Nō te mea Atua parautiʻa, e Atua mau, e Atua aroha. Terā te tahi taʻa-ʻē-raʻa, mea nō te haʻapāpūraʻa ia tātou, ʻeita roa atu e tūʻati te tāhoʻo a te taʻata e te huru o te Atua, mai tā Ietu atoʻa e faʻaʻite, ā? Terā te tahi mau manaʻo, te tuahine Adeline. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi ʻorometua herehia. Mataio pene 6 ʻīrava 4. ʻIa moʻe tā ʻoe hōroʻaraʻa taoʻa aroha. E nā tō Metua iho, tei ʻore roa i moʻe te hōʻē mea iāna ra, ʻaore noa ʻoia iho i te ʻitea, e faʻautuʻa faʻaʻite mai iā ʻoe. Mataio pene 6 ʻīrava 6. ʻĀreʻa ʻia pure ʻoe ra, e haere i roto i te piha, e ʻōpani maitaʻi i te ʻōpani a pure ai i te Metua. E nā te Metua iho, tei ʻore roa i moʻe te hōʻē mea iāna ra, ʻaore noa hoʻi, ʻaore noa ʻoia iho i te ʻitea, e faʻautuʻa faʻaʻite mai iā ʻoe. Mataio pene 16 ʻīrava 27. E tae mai hoʻi te Tamaiti a te taʻata mā tāna ra mau merahi atoʻa, e te hanahana o tōna ra Metua, e i reira ʻoia e faʻautuʻa mai ai i te taʻata atoʻa i au i tāna ra ʻohipa. Ruta pene 6 ʻīrava 23. E ʻoaʻoa i te reira mahana, e ʻouʻou noa i te ʻoaʻoa. ʻUa ʻite hoʻi ʻoutou e utuʻa rahi tā ʻoutou i te ao. I nā reira mai hoʻi tō rātou hui tupuna i te mau perofeta ra. Timoteo 2 pene 4 ʻīrava 8. E teie nei, tē vaiihohia ra te terōna o te parautiʻa nōʻu, tā te Fatu, tā te hiʻo parautiʻa ra, e hōroʻa mai nōʻu ʻia tae i taua mahana ra. E ʻere hoʻi i tōʻu anaʻe ra, ʻo tō te feiā atoʻa rā i hinaʻaro i taua fāraʻa mai nōna ra. ʻOrometua Noho, ʻia au i te mau ʻīrava tā tātou i taiʻo iho nei, e aha tō Ietu manaʻo i te mau rēni tumu o te haʻamāuruururaʻa e te faʻautuʻaraʻa, e aha tā te reira e faʻatupu mai nō tō tātou faʻaroʻo? Māuruuru. Māuruuru maitaʻi tuahine Adeline, ʻia hiʻo anaʻe tātou i te mau manaʻo e vai ra i roto i te mau ʻīrava tā ʻoe i taiʻo mai nei. Tē hinaʻaro noa ra te Pīpīria e faʻahaʻamanaʻo ia tātou i teie mahana i niʻa i tō tātou tiʻaraʻa ei Teretetiano, e mau tamariʻi nā te Atua, ei pupu taʻata nō te Atua, i roto i te ao tā tātou e ora nei, tāvanahia e te hara, faʻaterehia e te ʻino. Terā rā, tē haʻapāpū mai nei ʻoia ia tātou ē, te utuʻa maitaʻi e roaʻa i te feiā e vaiiho i te Atua ʻia arataʻi i tō rātou oraraʻa, noa atu te fāito o te mau hāmani-ʻino-raʻa, e te mau ʻohipa ʻiʻino e ravehia i niʻa iho ia rātou, tē vai ra te mahana e ʻoʻoti rātou i te utuʻa maitaʻi. E ʻāreʻa te feiā e rave i te parau nō te tāhoʻoraʻa i te tahi pae, tē haʻapāpū ra hoʻi te Pīpīria atoʻa ē, e fāriʻi atoʻa ia rātou i te ʻino tā rātou i ueue. Nō reira, e piti manaʻo tē vai ra i roto i te mau ʻīrava, ʻia hoʻi mai ai i te ʻīrava i roto i te Mataio pene 16, ʻīrava 27, e tae mai hoʻi te Tamaiti a te taʻata nei, mā tāna ra mau merahi atoʻa, e te hanahana o tōna ra Metua. E reira ʻoia e faʻautuʻa mai ai i te taʻata atoʻa i tāna ra ʻohipa. Tē haʻapāpū noa hia mai ra ia tātou i te mahana e fā mai ai Ietu, i te reira ia mahana e fāriʻi ai ʻoe i te utuʻa tā ʻoe i ueue. Teie nei, nō te faʻaʻite atoʻa ra ia tātou ē, hou tātou, nehenehe Ietu e ʻite-hoʻi-hia mai, tae mai te pohe. Nehenehe atoʻa ʻoe e fāriʻi atoʻa i tā ʻoe utuʻa i te reira taime. Nō te aha, nō te mea, te taime tātou e pohe ai, ʻaita tā tātou e ʻohipa faʻahou ā, e nō reira, eʻita tātou e nehenehe e pārahi atu i te ʻāʻau ʻino, eʻita tātou e nehenehe e pārahi i roto i te hara, E ʻia nehenehe rā tātou ʻia haere mai rāpae, mai tā te Pīpīria e parau ra ē, ʻia haere ʻoutou i roto i tō ʻoutou mau piha, e ʻia pure ʻoutou i tō ʻoutou Metua i te ao ra. Nō te mea ʻo ʻōna anaʻe te nehenehe e ʻite mai, e te hōroʻa mai te mea maitaʻi roa aʻe nō tātou. E te tumu tātou e nā reira i te ora i tō tātou oraraʻa faʻaroʻo i teie mahana, nō te mea i roto i te Timoteo 2 pene 4 i te ʻīrava 8, e teie nei tē vaiihohia ra te terōno o te parau-tiʻa nōʻu, te feiā teie ʻo tei fāriʻi, noa atu te mau hāmani ʻino ra, noa atu te mau ʻohipa ʻino i rave i niʻa ia rātou, ʻaita rā rātou i vaiiho i te ʻāʻau tāhoʻo ʻia mana i niʻa ia rātou. Terā rā, ʻua ʻite rātou ē tē vai ra te hōʻē mahana, e fā mai Ietu, e hōroʻahia te terōno parau-tiʻa nō rātou, e tē nā ʻō ra Pauro, e ʻere nōna anaʻe, nō te feiā atoʻa ra e hinaʻaro i taua fāraʻa mai nōna ra. Nō reira, tuahine Adeline, terā riʻi te mau manaʻo e nehenehe e parau atu i teie taime, nō te hōʻē Teretetiano, teie te tītauraʻa e tīaʻihia mai ra ʻoia e tō tātou Fatu e Ietu Metia, e te mau fā, tē nehenehe e roaʻa iāna, te mau haʻamaitaʻiraʻa e roaʻa iāna, e te mau faʻautuʻaraʻa tāna e nehenehe e fāriʻi atu. Nō reira e tauturu mai te Atua ia tātou, i roto i te reira taʻahiraʻa, i roto i te reira hiʻoraʻa. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi ʻorometua Noho. ʻOrometua Herehia, Mataio pene 5 ʻīrava 48. Tē faʻahiti ra Ietu i taua parau ra. ʻIa maitaʻi roa hoʻi ʻoutou mai tō ʻoutou Metua i te ao ra e maitaʻi roa ai. Nāhea i te maitaʻi roa mai te Atua iho? E taʻata noa hoʻi tātou, e taʻata hara hoʻi tātou. Nāhea rā i te maitaʻi mai te Atua iho? E nō te aha e au ʻia faʻaʻohipa i te reira? Māuruuru maitaʻi. ʻOia, māuruuru maitaʻi, e hoʻi noa mai vau nō te pāhono i teie uiraʻa. E hoʻi noa mai vau i te niu, i te niu o te ture tā te Atua i hōroʻa mai, te parau ia nō te here, te parau ia nō te aroha. Nō tō te Atua aroha ra ia tātou, i hōroʻa mai te Atua i tāna mau ture, nō ʻĪteraʻera, e nō tātou atoʻa i teie tau, ʻia nehenehe tātou ʻia ʻāpeʻe, nō tō tātou maitaʻi, ʻia ʻore tātou ʻia topa, ʻia ʻore tātou ʻia fifi. Nō tō te Atua aroha ia tātou. I ani mai te Atua ia tātou, e auraro mai ʻoia. Nō te aroha i te Atua ia tātou, parau ai te Atua ē, haʻatura ʻoe i tō ʻoe taʻata tupu, ʻa here ʻoe i tō ʻoe taʻata tupu. Nō tōna aroha. Teie nei ʻia hoʻi anaʻe mai vau i roto i teie ʻīrava. ʻIa maitaʻi roa hoʻi ʻoutou, mai tō ʻoutou Metua i te ao e maitaʻi roa. E aha te huru o tō tātou Atua? Mai te faʻahitihia atu ia tātou, teie huru e vai ra, terā niu e vai ra i muri mai te parau nō te ture. Te huru ia o tō tātou Atua, te parau ia nō tōna here. Parau tātou ē, ʻia nehenehe tātou e parau ē, ʻua here vau ia mea, te ʻoreraʻa rā tātou e faʻaʻiteraʻa iāna, taua taʻata ra, taua taʻata tupu ē, e te mau ʻohipa tā tātou e nehenehe e haʻapāpū ē, ʻua here mau ā hoʻi vau tātou iāna, e ʻere te reira i te here. Mai te peu e parau tātou ē, ʻua here tātou i te Atua, e ʻore tātou e auraro i tāna parau, e faʻahiti mai ra i te Atua, i roto i te Ioane pene 14, tē nā ʻō ra paʻi tātou ē, mai te peu ē, ʻua here vau, te Atua, ʻua here vau iā ʻoe, terā rā, ʻaita paʻi tātou e auraro i tāna parau, ʻaita tātou e auraro i tāna mau ture. Parau noa atu ai tātou ē, ʻua here vau iāna. E riro rānei tātou mau tamariʻi nā te Atua? E riro rānei tātou e, nehenehe rānei tātou e faʻariro i te Atua ē tō tātou terā Metua? ʻEita. Terā rā, mai te peu hinaʻaro tātou ʻia maitaʻi, mai tō tātou Metua i te ao ra mai maitaʻi. Mai te peu e hinaʻaro tātou e riro mau tamariʻi nā te Atua, e au ia tātou ʻia ʻahu mai i tōna huru. E au tātou ʻia ʻahu mai i tōna huru i roto i tō tātou ʻāʻau, i roto i tō tātou oraraʻa ʻutuāfare, i roto i te mau vāhi atoʻa tā tātou haere ra, ʻahu mai tātou terā huru tōna, terā huru aroha, terā huru e faʻataʻa ʻē ra i te taʻata. ʻIa here nei te Atua, e te faʻataʻa ʻē ra te taʻata. E aha atoʻa tātou e haʻamoʻe, nē, ʻua here te Atua ia tātou pāʻatoʻa. Taʻata hara noa atoʻa tātou, taʻata hara anaʻe tātou. ʻUa here ra te Atua ia tātou. E aha te ʻohipa tā te Atua e ʻore ra mea faufau nō te Atua, te hara ra ia tā tātou e rave. E aha te hara, te ʻōfatiraʻa i te ture tā te Atua e hōroʻa mai. Nō te aha? Nō te peu, mai te peu parau tātou ē te niu o te ture, te aroha ia. E ʻōfati tātou te ture, tē nā ʻō ra ia tātou i te Atua, tō hinaʻaro terā aroha tō ʻoe, tō hinaʻaro terā here tō ʻoe. E taʻa ra tātou, nehenehe tātou e nuʻu noa i tō tātou mau manaʻo i mua, i roto i te taʻo. Mai te peu rā hinaʻaro tātou e maitaʻi, e au tātou e faʻaʻohipa i te reira, ʻia roaʻa i te Atua i roto i tō tātou oraraʻa, ʻia tāpiʻi mai tātou i tāna parau, ʻia nehenehe tātou e fāriʻi ia Ietu i roto i tō tātou oraraʻa, ʻia nehenehe atoʻa ra tātou e faʻaʻohipa i te reira i te mau mahana tātaʻitahi. Terā, nō tātou pāʻatoʻa, Keretetiano noa atu, i te mau taʻata atoʻa e ora nei i te fenua nei, nō tātou pāʻatoʻa teie parau. ʻIa nehenehe tātou ʻia ora te huru o tō tātou Atua, te huru o tō tātou Fatu ʻo Ietu Metia, i roto i te mau mahana atoʻa o tō tātou oraraʻa. Fāriʻi te tahi mau manaʻo, te tuahine Anne-Line, nō te pāhonoraʻa i tā ʻoe uiraʻa. Māuruuru maitaʻi ʻorometua herehia, hoa here mā, ʻua ʻite mai tātou i te turuʻa o teie nei hepetoma, tā tātou tumu parau i tuatāpapa mai ʻoia ia, e ora i te ture. E te mau upoʻo parau tā tātou i tuatāpapa mai, puta ture o te faufaʻa, e muri mai te tahi atu mau ture, e muri mai te faʻanahoraʻa mātāmua a te Atua, e muri mai e mataara, e mataia, e i teie mahana tāhoʻo. ʻA nei vau i tō tātou nei ʻorometua, tāna poroʻi faʻaitoitoraʻa ia tātou nō teie taime. Māuruuru maitaʻi ʻorometua Noho. Terā ia, tuahine Adeline, te poroʻiraʻa tā e hinaʻaro ra e vaiiho atu, maoti rā te ʻiteraʻa ia tātou i teie mahana ē, ʻua hōroʻahia mai te ture 10, ʻaore tē pāpaʻihia e te Atua i niʻa i te papa ʻōfaʻi nō te arataʻi i te oraraʻa pae vārua. ʻĀreʻa tō tātou oraraʻa tīvira, tō tātou oraraʻa pae tino, ʻua vaiiho-atoʻa-hia mai te tahi mau ture nō te arataʻiraʻa ia tātou, ʻeiaha nō te haʻaramaʻa ia tātou. E nāhea rā tātou i te oraraʻa i tō tātou oraraʻa i roto i te Atua i terā mahana, i muri mai i terā mahana. ʻAita tātou e poroʻiraʻa i te aniraʻa i te Atua, ʻia tono mai tōna Vārua Maitaʻi nō te haere mai tauturu ia tātou, nō te faʻaʻohiparaʻa i te mau parau, tē riro ei oraraʻa nō tātou i te mau mahana atoʻa, mai tā Ietu i parau ē, tei pīhaʻi iho vau ia ʻoutou, e tae noa atu i te hopeʻa o teie nei ao. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi ʻorometua Noho, ʻorometua herehia, e aha te poroʻi hopeʻa? ʻOia, māuruuru maitaʻi, haʻamāuruuru nā mua roa i te Atua, nō te hepetoma tā tātou i rātere mai, e hau atu ā nō te tumu parau nō te ture tā te Atua e hōroʻa mai, te tahi noa parau nō tātou, nō iho nei atoʻa, e te tahi ʻīrava tāʻu e hinaʻaro nei e vaiiho, i roto ia i te Ioane te pene 14, ʻīrava 15, ʻua hinaʻaro ʻoutou iāʻu ra, e haʻapaʻo ia i tāʻu ture. E tumu ia, nō te aha te Atua e hōroʻa mai tāna ture 10, ʻaore, te puta ture atoʻa, e tumu ia, e tumu ia nō ʻĪteraʻera i terā ra tau, e tumu ia nō tātou atoʻa i teie tau. Nō tō tātou maitaʻi, hau atu ā, nō te mea te fā tā te Atua, te ʻōpuaraʻa tā te Atua e ʻōpua nō tātou, ʻoia hoʻi te ora mure ʻore. ʻIa nehenehe rā tātou e faʻaineine ia tātou nō te reira, fāriʻi tātou i te reira, vai ineine noa i te mau mahana atoʻa, nō tō Ietu fāraʻa mai. Fāriʻi te tahi mau manaʻo nō te faʻahopeʻa ia tātou, ʻia nehenehe atoʻa rā tātou e ʻahu mai i tōna huru, te parau nō te aroha o tō tātou Atua. Māuruuru maitaʻi ʻorometua herehia, hoa here mā, ʻua tae tātou i te hopeʻaraʻa o tā tātou nei tuatāpaparaʻa nō teie nei upoʻo parau o teie mahana, e te tuatāpaparaʻa hopeʻa o te hepetoma atoʻa. Nō reira, hoa here mā, tē tomo nei tātou, tō roto tātou i te mahana faʻaineineraʻa, nō te mea tē fātata nei tātou i te tomo i roto i tōna mahana faʻaearaʻa, ʻoia hoʻi te hitu o te mahana. ʻIa haʻamaitaʻi mai te Atua ia ʻoutou, i roto i tā ʻoutou tuatāpaparaʻa i tāna ra parau, e ʻia tauturu mai te Atua ia ʻoutou i te faʻaineineraʻa, hou ā tomo atu i tōna ra mahana moʻa, e haʻamanaʻo tātou i te parau tā te Atua i vaiiho ia Mōte ra, nō te parau atu i te tamariʻi ʻĪteraʻera, ʻo tē parau atoʻa mai ra ia tātou, ʻeiaha roa ʻoutou e hāmani i te atua ʻārio iāʻu nei, e ʻeiaha atoʻa ʻoutou e hāmani i te atua ʻauro nō ʻoutou. E niʻa hoʻi teie nei ʻīrava, e teie nei parau faʻaitoito, e vaiiho atu ai mātou ia ʻoutou, mā te parau ia ʻoutou, ʻia maitaʻi ʻoutou i teie nei mahana faʻaineineraʻa, e ʻia maitaʻi ʻoutou i roto i te tomoraʻa atu i tōna ra mahana moʻa, e i roto atu i te hopeʻa o teie nei hepetoma. Nā te Atua hau ʻoutou e tauturu mai, e nā te Atua hau atu e haʻamaitaʻi mai ia ʻoutou i te māramarama hau atu ā i tāna ra pāpaʻiraʻa moʻa. Nō reira, pārahi ana, e nā tō tātou ʻorometua Noho ia e pūʻohu mai ia tātou i roto i te pure. Māuruuru maitaʻi. Pure tātou i te Atua. Tō mātou Metua here, māuruuru nō teie nei tumu parau tā mātou i tuatāpapa mai. ʻIa faʻahanahanahia tō ʻoe iʻoa, ʻia nehenehe te mau parau ʻia faʻaʻohipahia i roto i tō mātou oraraʻa i teie mahana, e tae noa atu i te mahana ʻoe e hoʻi mai ai. Mai teie nei ā muri noa atu. ʻĀmene.